Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 15 Fevriye. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. En zonm dan son senkantenn lannen i kondannen a 20 an prizon pour lofans labi seksyel lo en fiy anba laz. Dan en lot ka ki'n pas ankour, ankor kat dimoun i ganny sarze dan en ka konplo pour enporte e konplo pour trafik drog kontrole, enkli de zofisye lapolis. I fer an tou 13 akize ki pe rimann an koneksyon avek sa menm ka. Lotorite Lapes i sinyen lakor avek Lasosyasyon bann Prodikter e Eksportater Pwason pour zot partisip ansanm dan pli gran ekspozisyon asosye avek prodwi lanmer, Barcelone, Lespanny. Bann pti leta zil dan Linyon Afriken i ogmant zot konesans e abilite pour negosye efektivman pandan en latelye 3 zour. Prezidan Ramkalawan in lans lapel pour ranforsi korperasyon enternasyonal, solidarite e pli gran langazman pour adres lenpak sanzman klima. SBC in konmans en survey avek son bann lodyans pour rod zot lopinyon lo servis ki i ofer avek bi fer pli byen. Nou vwar bilten an detay aprezan. En zonm dan son senkantenn lannen in kondannen 20 an prizon pour lofans labi seksyel lo en fiy anba laz. Sa kondannen ti komet sa bann lofans 2014 a 2018. Sa ka ti ganny raport avek lapolis an 2020. Ziz ki pe ekout sa zafer in osi pas en santans 18 an prizon e en lot 3 an prizon lo sa akize pour de lezot lofans asosye avek sa ka labi. Me in ordonnen ki sa trwa santans i mars ansanm, ki fer i pou fer 20 an prizon. Ankor kat dimoun in ganny sarze devan Lakour Siprenm dan en ka konplo pour enporte e konplo pour trafik drog kontrole, parmi de zofisye lapolis. Sa i de madanm dan zot ventenn lannen. Zot ti konstab letan zot ti ganny arete e dapre portparol lapolis, la zot in ganny pouse dan lafors. Sa de lezot i de zonm dan zot karantenn lannen, enn sorti Praslin e lot Anse Louis. Ti deza annan nef sispe zonm ki'n ganny sarze resaman dan sa menm ka, ki fer aprezan an tou 13 akize. Zot tou zot pe rimann. Lotorite Lapes in sinyen lakor avek Lasosyasyon bann Prodikter e Eksportater Pwason, kot zot pou partisip ansanm dan Expo Global lo prodwi lanmer. Sa pou fer Barcelone, Lespanny, ant le 25 a 29 Avril. Sa expo i en landrwa global kot bann ki enplike dan lendistri prodwi lanmer i rankontre. Sinyatir sa lakor ki pou permet Lasosyasyon bann Prodikter ek Eksportater Pwason e Lotorite Lapes Sesel partisip ansanm dan Expo Global lo prodwi lanmer, ti fer par Sef Egzekitif par enterim SFA, Philippe Michaud, ek Chairman Lasosyasyon bann Prodikter ek Eksportater Pwason, Louis Bossy. Sa expo pou fer Barcelone, Lespanny, le 25 ziska le 29 Avril. Konman parti sa lakor, SFA in donn en sonm 500 000 roupi sorti dan fon sektoryal Linyon Eropeen ki'n dedye pour devlopman lapes dan tou sekter, pour bann partisipan organiz zot exhibit. Bann partisipan pou toudmenm bezwen kouver lezot depans ki en pe plis ki 300 000 roupi. Sa Barcelona Fish Fair i enn bann pli gran fish fair ki egziste dan lemonn. E sa i en lokazyon enportan pour nou bann prodikter, nou bann eksportater, pour ganny en kontak direk ek bann dimoun ki pou enterese aste nou pwason, e piblik Eropeen an zeneral, e pa selman Eropeen, me mondyal. Nou volim i en problenm akoz nou napa sa kantite enorm. Donk nou bezwen konsantre lo kalite, lo valer azoute, e sa se en bon okazyon pour fer sa. Msye Michaud i osi dir ki partisipasyon dan sa expo i pou anmenn plizyer benefis pour pei. I enportan ki nou konn byen nou marse, e marse i konn nou, i konn sa bann dimoun ki pou eksporte. Donk sa i elimin ou i evit sa entermedyer ki pran en parti sa profi ki ou kapab konpran. Donk i pou donn, konman zot dir an Angle, exposure prodwi Seselwa, pwason Seselwa. E nou le montre ki pwason Seselwa i ganny lapes dan en losean, sertennman sa parti lemonn kot delo i prop, kler, kot nou fer tou pour lapes soutenab. E sa osi pour en lankourazman pour bann peser osi e bann eksportater. Dan lepase, bann antreprener Seselwa ti al dan sa bann expo parey konman viziter, e sa fwa si zot pe al konman bann partisipan. Msye Bossi dir sa i ava permet zot dekouver plis devlopman ki pe annan dan sa sekter. Si demen nou pe fer en nouvo fish processing plant, nou osi bezwen konnen kwa ki nou ekspekte kliyan, I mean, what is the client looking for? Toultan ler nou vizit sa bann expo, nou feel sad at the same time, sometimes, you know, nou dir there's something wrong. Akoz Sesel i enn bann pli gran landrwa kot pwason i ganny eksporte, and wi, dan lepase ti annan one particular in Brussels, for example, kot Sesel ti ale ti fer en stand, fantastik. But apre in mor, bon. So I think, avek lapi, avek SFA, it has to be something ki continuous. Zis parey tourism, we need to have marketing. Ok, zis parey nou vann Sesel in tourist wise, si nou anvi pwason Sesel ganny rekonnet as that quality ki it exist, we have to market. E to market, we need to be dan sa bann expos. Ziska prezan, i annan omwen senk partisipan dan lasosyasyon bann prodikter ek eksportater pwason ki montre lentere pour partisip dan sa expo. Pour sa premye expo, nou pe anvizaze annan en main display kot tou bann processors, we're going to share the display. Ok, so en pe bourzwa, en pe bann pwason haut de gamme, ok? At the same time, nou pou annan en sushi station, ok? Kot nou pou annan en live cutting, nou pou annan bann ton, bann yellowfin ki nou anmenn fre, bann ki'n eksport, plito pour sushi. Nou pou annan dimoun ki pou la dan lazournen pe koup sa bann ton, pe fer bann testing avek, but raw tuna. Sa i en fason kot nou anvi dimoun i eksperyans sa, and ler zot ganny sa gou, konnen pour dir sorti Sesel, akoz en kantite dimoun i servi pwason Sesel konman zot pwason. Lotorite Lapes i dir alafen sa expo, zot pe demann bann partisipan pour fer rapor pour vwar si i vo lapenn pour Sesel partisip dan bann tel aktivite alavenir. Bann pti leta zil dan Linyon Afriken pe partisip dan en latelye 3 zour pour ogmant zot kapasite pour negosye lo nivo enternasyonal, sirtou dan domenn lapes e akwakiltir. Bann pei partisipan i Moris, Madagaskar, Komor, Sao Tome and Principe e byensir Sesel. Lapes i en aktivite ekonomik enportan pour tou pti leta zil. Resours lanmer i osi enportan pour bann gran pei ou lorganizasyon enternasyonal. Souvan, dan negosyasyon, bann pti leta zil i santi zot dan en pozisyon dezavantazye e bezwen sed bokou. Me sa pe sanze pti a pti, bann pti leta zil, sirtou bann dan Linyon Afriken, in met zot ansanm pour ogmant zot konesans e abilite pour negosye kolektivman e dan en fason pli efektiv, sirtou kot i konsern lapes e akwakiltir. Zot pe zwenn dan en sesyon formasyon 3 zour ki lorganizasyon Linyon Afriken, AIBAA, in organize kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. AIBAA i sofgard devlopman soutenab sekter lagrikiltir e lapes dan bann pei Lafrik. Bann pti leta zil ki'n kapab asiste sa sesyon formasyon i Moris, Madagaskar, Komor, Sao Tome and Principe e byensir Sesel. Prezan ti osi bann eksper AIBAA e reprezantan lezot partner. Se Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ki ti ouver sa sesyon formasyon, in dir ki tou pti leta zil i bezwen ini pour kapab reisi dan zot bann negosyasyon. Nou bezwen en serten kantite pei pour nou fer tande nou lavwa. Akoz si nou zis enn de nou ki pe pous dan en direksyon, nou pa ganny tande. Annou pran par egzanp Komor pour le moman. I napa en gran lendistri lapes. Me selman i annan en aspirasyon pour li devlop son lendistri. Nou, nou pe travay pros avek Komor pour ed zot devlop zot lendistri e anmenmtan build sa relasyon pour nou kapab travay ansanm, pour nou kapab ganny bann better outcomes, bann pli bon rezilta ler nou fer bann negosyasyon. I dezyenm fwa ki bann pti leta zil manm Linyon Afriken i zwenn Sesel, premye fwa ti an Out lannen pase. Ok, nou ti vin dan premye rankont, sakenn pe get son kote. La nou konnen pour dir nou annan bann lobzektif negosyasyon, nou annan bann lobzektif proteksyon, nou pe devlop bann common cadres, konmsi pour nou get soutenabilite, ler nou al negosye lo management ton, par egzanp. Nou tou nou annan preski menm pozisyon. So ki nou sey fer, nou sey align nou bann pozisyon pour ler nou al negosye, nou kapab sorti bokou pli for ki sa. Kordinater progranm Ecofish pour rezyon Sides Lafrik e Losean Endyen, Morisyen Sunil Sunarien, in dir ki bon nouvel ki Linyon Afriken in konmans rekonnet bezwen son bann pti leta zil dan domenn lapes ek akwakiltir. Vous vous souviendrez qu'il y avait le Mauritius Strategy Initiative 2005 qui a jeté la base même de pierre dans l'océan Indien et que depuis, on a fait un long chemin. Je pense maintenant c'est bien qu'on arrive, que l'Union africaine commence à parler des PIED, parce qu'auparavant, vraiment, on n'avait pas eu cette considération. Eksper kot IBA, Profeser James Bwabacha, in dir ki ler bann pti leta zil i ogmant zot sekirite alimanter e redwir lapovrete, sa i an lyen avek devlopman kontinan Lafrik an zeneral. Cooperation, partnerships, because the issues are transboundary. So we need to cooperate, we need to collaborate, we need to partner to leverage even the resources. The capacities we have in the continent is huge, and we need to work together to address our common issues and to drive our common agenda, which is food security and poverty reduction for our people. Prezidan Wavel Ramkalawan in demande pour ranforsi kooperasyon enternasyonal, solidarite e pli gran langazman pour adres lenpak sanzman klima. In fer sa demann dan son diskour yer kot some mondyal sef deta e sef gouvernman ki pe fer Dubai. Prezidan in fer resorti ki sanzman klima i en realite e osi en kosmar pour bann pti leta zil parey Sesel, avek mazorite popilasyon ki viv lo later ki mwens ki 5 met par lao nivo lanmer e non pa par anba nivo lanmer parey nou ti dir yer, en leskiz pour sa. Prezidan ti azoute ki menas logmantasyon dan nivo lanmer, gro laroul ek destriksyon lakot i en risk pour legzistans sa bann popilasyon. Parmi bann pwen dan son diskour, Prezidan Ramkalawan in met lanfaz lo kontrent ki bann pti leta zil i fer fas avek dan zot devlopman ekonomik, tel ki lerozyon lakot e logmantasyon dan nivo lanmer, e in dekrir lezot vilnerabilite anmennen par sanzman klima. As the president of a small island developing state, Africa's smallest country with just under 100,000 inhabitants, I know how vulnerable the Seychelles is to climate change and how imperative sustainability is and will be to our survival. Over 40% of Seychellois live in low-lying areas, which will also be directly impacted by the rising sea level, while also being exposed to flooding and extreme weather that all local communities in Seychelles will have to endure. While the ocean threatens to sink our coralline islands and make our populated granitic ones uninhabitable, my people also depend on it for their livelihood and nourishment, with our culture and identity intrinsically tied to its vibrancy and health. Prezidan Ramkalawan in note ki se bann pti leta zil ki pe devlope ki'n toultan devan dan bann deba global lo bann gran zefor pour redwir lenpak sanzman klima e lo bann mekanizm pour adres bann pert e domaz. Me i dir ki zot pa kapab fer li tousel. Hence, why international cooperation is crucial if we want to help small island nations address the impact of climate change. We need not only financial aid, but technological and capacity building support to mitigate and adapt. There is an urgent need to strengthen international cooperation, including North-South, South-South, and triangular cooperation now. It is now more than ever to ensure genuine and durable partnerships at both regional and international levels. Ultimately, countries like Seychelles need partnerships, equal partnerships to face the climate crisis. An terminan, in souliny lefet ki sak nasyon i form parti sa kriz global e fer zot rapel ki la i letan pour azir avan i tro tar. Direkter Zeneral pour Transpor lo Later, Elvis Adrien, in zwenn avek serten enstrikter ki montre dray ozordi pour vwar bann problenm ki zot fer fas avek. Pli gran konsern sa bann enstrikter i leta sa landrwa kot zot montre dray Roche Caiman, ki zot dir i devret amelyore. Msye Adrien i dir lefet ki sa landrwa i pour Konsey Nasyonal pour Spor, sa konsern i devret osi ganny met a latansyon NSC. I annan en kantite letan ki bann enstrikter dray i servi sa landrwa obor Palais des Sports Roche Caiman pour fer bann legzersis pratik avek dimoun ki pe aprann dray. Avek letan, sa landrwa in avarye e pa tro ideal pour montre dray. Ozordi, Direkter Zeneral pour Transpor lo Later, Elvis Adrien, e serten zofisye dan son seksyon in al vwar leta sa landrwa e koz avek sa bann enstrikter. Tyermenn Lasosyasyon bann enstrikter dray, Margaret Banane, i dir ki zot annan plizyer konsern parmi i kondisyon ki zot travay ladan. Premyerman, issue pertinan se sa bann markings ki nou pe travay lo la. Nou landrwa depi ler nou'n gannyen nou, nou'n vwar apepre, nou kapab kont lo nou dwa kekfwa zis en fwa ki nou'n war ki Land Transport in vin remark nou bann demarkasyon. E nou sa bann landrwa nou bezwen zot akoz nou annan bokou bann legzersis ki nou montre. E ler nou pe fer sa travay, nou pa pe kapab fer li byen akoz nou pa pe kapab swiv nou bann direktiv ki nou pe donnen akoz zanfan li menm li pa pe vwar kwa vreman ki ou pe dir ek li swiv. Oke? Dezyenmman, ler i annan gro lapli, parey sa landrwa ki nou trouve la, i ranpli avek delo. E ler nou pe esey travay, i annan moman kot nou bezwen cancel, kanmenm even the test has to be cancelled, akoz nou pa kapab drive, in ranpli avek delo, linondasyon, napa landrwa pour sa delo ale. So, i bann issues ki nou pe zis repete, repete. I pa premye, i pa nouvo. Bokou dimoun pe zis dir nou, a pe vini, pa pe vini, nou pe al fer, nou pa pe al fer. So, ozordi nou pe relev sa sitiasyon akoz nou war i pe vin en danze. Msye Adrien i dir ki Lazans Transpor lo Later i kapab remet koltar lo sa sirfas e refer bann markaz. Me sa, apre ki Lasosyasyon Enstrikter Dray i fer zot demann avek NSC. I en keksoz byen fasil. Zot ti devret, zot pas dan lasosyasyon, kontakte NSC. E NSC fer son request, zot fer zot request donn NSC, NSC anvoy kot Departman Transpor. Fasilman nou deal avek, si fodre marke, nou marke, si annan potholes pour aranze, nou kouver, ziska ler posibleman pour donn zot en landrwa pour zot menm. Pour le moman zot in ganny la avek NSC, se zot bezwen maintain li. Konpran? Par egzanp, si ou loperasyon lazournen, ou mete dan ou lale laba, met cone bare, mete driving test in progress, ki dimoun i vini war. Nou konpran sa parking i pour fasilite sport. Me selman i ed zot dan en sans, so fer zot request, anvoy kot NSC, NSC ava anvoy kot nou, nou a gete ki nou kapab fer. Eski a okenn moman zot in met propozisyon pour zot ganny en nouvo landrwa pour zot fer zot louvraz? Propozisyon nou ti fer, nou ti fer avek, ler nou ti zwenn Minis ek PS. Ki nou ti propoze, nou ti vwar pour dir kot St Ange i an abandon pour le moman. So nou mazinen i bezwen annan en minister ki tonm anba la sa propriyete. So nou ti dir avek zot lotorite si zot kapab vwar ki nou kapab ganny sa landrwa pour nou deservi li pour le moman, pa zis mark sa bann legzersis ki nou fer isi anndan dan sa landrwa, parski deza annan en baro feray, kan nou ti a sorti, nou ti ava ferm li, e dimoun etranze pa ti pou kapab antre pour vin fer vandalizm dan nou landrwa, parey nou deza pe eksperyanse, kan nou vini napa nou cone, ler nou vini, loto in ganny park overnight, nou pa konnen pour ki, nou pa kapab travay. So laba anndan, ler zot ti pou'n demarke, nou ti pou responsab nou landrwa, e laba anndan i deza annan toilet facilities, en keksoz ki nou pe lager depi Oktob 2019 pour nou ganny toilet facilities ziska la. Touzour pandan sa vizit Roche Caiman, Direkter Zeneral Transpor lo Later i dir ki plan pour en lekol ki montre dray i ankor an diskisyon. Lavantaz pour en driving school, i bon, i pou montre ou tou keksoz, konmansman, avan ou antre dan en masin, describe ou tou bann keksoz ki ou devret servi, ki fason ou devret fer li. Plis konteni lokal e reportaz ki balanse i parmi bann pwen ki lodyans ti fer sorti dan bann dernyen survey ki SBC in fer. La ankor, SBC pe fer en lot survey avek bi amelyor servis ki i ofer. Apartir ozordi, i annan dimoun ki pe pas en pe partou, enkli kot bann lakour, pour ganny lopinyon dimoun. Sa survey pe fer pandan 2 semenn. I fer apepre 5 an depi ki SBC pe fer survey pour rod pwennvi dimoun an deor lo servis ki i ofer. E la i pe fer ankor, kot dimoun i kapab partisipe. Me sa lannen, apard online, parey in deza fer dan lepase, pou annan dimoun ki pou pas kot bann lakour, lo semen e dan bann kominote pour rod zot pwennvi atraver bann kestyon. Sa i pour bann ki pa tro servi internet. Bann dimoun ki pe fer sa survey pou ganny idantifye par en badge avek logo SBC, zot non e zot nimero idantite lo la. I en legzersis ki form parti nou stratezi travay, nou kiltir travay dan SBC, kot nou review globalman nou bann servis, nou bann platform, nou bann output. Dan sa dernyen 3 an, nou'n fer li pirman online, me nou'n realize ki nou pa pe tous tou kous lapopilasyon. E an plis, sa 2 dernyen 3 an, nou ti pe annan COVID ki pa ti fer nou fer li posib pour nou kapab fer en survey en pe pli global. Nou pou sey tous osi nou bann granparan ki pa neseserman toulezan zot kapab fer sa survey lo zot menm. So nou pou al ekout zot e nou pou sey ganny zot lopinyon. I deza annan konsern ki manm piblik in fer sorti dan bann survey ki'n fer avan. Msye Yonkon i dir ki SBC in reazir lo serten sa bann pwennvi e konsern. Dan lepase, nou'n ganny bann demann, par egzanp, ogmant prodiksyon lokal, annan en pe plis balans dan nou bann reportaz nouvel, annan en pe plis konteni kreol lo nou bann radyo. I bann demann ki nou gannyen. Nou asize dan nou komite editoryal, nou vwar sa bann demann, sa bann request, sa bann kritik konstriktiv e tou sa. Nou priyoritiz li. Par egzanp, si dimoun i demande, nou le en pe plis konteni lokal dan nou bann prodiksyon televizyon. Donk, nou met resours, e tou sa i vin avek en bidze, i vin osi avek resours imen. Donk, nou fer le neseser pandan sa 2 an pour met ase resours dan sa bann demann pour kapab satisfer en pti pe nou lodyans. Sa ki ti a kontan partisip dan sa survey, i osi kapab fer li online lo paz SBC, lo paz Facebook SBC, kot zot pou vwar en link. Zot osi kapab fer li lo aplikasyon Radio Sesel e Paradise FM. Sa survey pou ale pour 2 semenn e pe fer lo Mahé, Praslin e La Digue. Lekip Tourizm Sesel i sezi en lot loportinite pour vwar dan Sesel konman en destinasyon touristik. Sa ti kot salon de vakans ki'n fer resaman an Belzik. Myra Fanchette sorti Departman Tourizm e Maryse William sorti kot lazans vwayaz Silver Pearl Tours and Travel ti parmi plizyer santenn dimoun ki ti pe fer piblisite pour zot bann destinasyon touristik. Dan en kominike, zot dir ki annan gran lentere parmi bann viziter pour vin pas vakans Sesel. Lekip Tourizm Sesel i oule devlop marse Belz ki i dir i annan gran potansyel. 4151 viziter sorti Belzik ti vin Sesel lannen pase, konpare avek 2933 an 2021 e 3116 an 2019. Premye rankont Komite Egzekitif Lasosyasyon Parlmanter bann pei manm Komisyon Losean Endyen in fer resaman Antananarivo, Madagaskar. Depite Speaker Gervais Henrie e de manm Lasanble, Philippe Monthy e Egbert Aglaé, in partisip dan sa rankont konman manm Komite Egzekitif sa lasosyasyon. Sa rankont 2 zour ti'n organize par Komisyon Losean Endyen, in regroup manm Parlman sorti dan bann Lasanble Nasyonal pei manm COI. Bi sa rankont ti pour zisteman remet sa lasosyasyon an mars, kot zot in diskit lo bann prosedir neseser pour fer sa. Madagaskar i prezidan sa lasosyasyon, Komor i vis prezidan, tandis ki Sesel ek Moris i bann raporter. Human Rights Watch, en lorganizasyon non-gouvernmantal, in akiz Grann Bretagne ek Lanmerik pour krim kont limanite pour deportasyon bann Chagosyen. Sa lorganizasyon non-gouvernmantal in dir dan en rapor ki'n pibliye ozordi ki Lonn, avek sipor Washington, in deplas bann popilasyon endizenn sa larsipel Britanik ki Moris i dir pour li. Human Rights Watch i dir ki deportasyon pep Chagosyen i en krim kont limanite, vi ki zot drwa pa'n ganny rekonnet e en polisi ki'n ganny dekrir konman rasis. An Me 2019, Nasyon Zini ti kondann lokipasyon Chagos par Grann Bretagne. Pandan plizyer dizenn lannen, bann Chagosyen pe demande pour ki zot reganny zot later, osi byen ki resevwar konpansasyon. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.